बीजेपी भारतीय जनता पार्टी नरेंद्र मोदी प्राइम मिनिस्टर के जापना पार्टी dak asam long stami central alam lohla ke lapen asam long stami tung kachingthur Dr. Himanto Biswa Sharma ke Japon misen penapong ako non tami asam sarkar wat thulilo pen ako karbianglong along stami tung Dr. Tuliram Rongha ke Japon misen ang thek pen jokse MLA election stami long pho karbianglong long sa haidun pen ako na tung thek long lo non kibang GME system te bok het lo election afan na tung theklong lo nili EM tiki bom mahut ke claim ke dam kam samira tung thekon lo dolang ke claim pon nang zia kam dolang puwai phir sami penang an chun pon lo kusi thekon long lo la pen nili Dr. Tuliram Rong hang fan akiru pilo alang li petame ekithan ipari pen chenglo ke claim ke dam ki misen thek ji fan ansu se kachingthur ji fan Duarbagori rat budet kali karbianglong antok anu antame kachingthur pon ke claim pon ki misen pan jok si na tung sami Duarbagori long son son pini penanga na dim long khumri dam lo la song bong pen ke thenai ke ulotang te lu kacharli hin education na kasi education na hin na Duarbagori na ke papi do ko pasong si thek pon long pen jok si penangan itu ngafan school misen theklong pon pide kason dulu lapen baso pen ajono si pini yukolewa school CM sa Dr. Tuliram Rong hangalang li nilifan ng pin khatsi nang li constituency long mane nilifan ng pulo constituency long misen maso school bipon hala da karbi that mate indigenous tribe do that tribal area hala so dimlong song karbi that atong dimlong legino ko si diring long song arong a pooling station along karbi pinang andus tame border area golaghat border area same pini kachingthur na lipin na son thek ponong apot ajoni si ni yukolewa school ke hala diring along si bipon non 95% na kami tangan 5% ko lang la impuda prapo muning session ban ke la diring along kami yukolewa school afan itu free of cost both girls and boys na so fan sami dupon po long pon po bipon la ke isi education na kachingthur lang no wangchu po dolomora na penangan school ka we penajok kilang pon pe pu ni pudam de setame halasut la sona school misen na school pon pe de da joini si Netaji Subhash Chandra Bose school same dolomora long dolo la pen KGBV a school la ke arlusumar atung panchon drop out student atum afan arlusumar atum penangan ahem along low school ke padun thekthi tangka maha kadure penajok mane ahem ke chubidun penajok lason penamat school dun bangwedia lason thekpon tame pinier ni KGBV school ni tuma fan nang pide pena phi nili halada misena school dolomara long bipon long lok lo la pena so school seminon tang epen Dr. Tuliram long hangsi ladak Netaji Subhash Chandra Bose school la pen la koni KGBV school sami ipudam lo la pen mipik a school na tum thek pon long na tum thumri dang lo ko thek long ha komen tulonet kongres tuma nangacari ang bong pensamet ini tum dakte kepapia adim lo awasa semenon la BJP edum nang cari lo bukan ke nile bangket Baria meteng tom nang paklo tan lu pugang pinili ke minti thi athema la sonson high school bangket banghala unit ong oding la sona hawarti pinangi semeni tingga arong dar rong kri thombet ang bong pensamela tung kupi penone aning ke me mane kepap ki hup tum phan bangket kepap prangya phana towar ket paklang nahi kupen sini tumphan la soa school nang pikan lo jadi bahari meteng tom nang pakluk tan lo
lasinili udamji lagi kumama pelote Karbianglong tim tumlo lapen Karbianglong BJP tumlo Tuliram tumlo lapen kia hola mudi jamet la ni tumhan ngamatha thek la sinili jasmet pet kachurulo Ingarokno 2023-24 session go la library fund ni London lo ni ke LP school tumhan ke la so privilege ka we kami ni pan sar tum nang kaching hon pen itu kaching hon EM sar Richard Tokbi siningarong pit la da library fund ben cheng lo pinangji infrastructure la katuk beta bench desk unon table chair furniture ke available Towar anat Duarbagori akisum do nitum chini lapen longing kora trok a constituency ang bongpen ke lo kapa phi puni pudom de last constituency ke Duarbagori helo same non Towar dolong BJP sarkar wangde pen penanga Towar ka klempon thekpon longlo dahuri rongbong khada Towar tatanget si inpupon lo lapen non Towar chela pon bom lo Rongbong khat pen daithor atowar dola la tame hanboka atowar proposal betai pidun pen ajok keche tonte do kok pen pine lason pen ajoini amat cancel fit do kok titi sami non adhu bangke nili Dr. Tuliram ronghang sar afanta nili than lo la pen surjo rong phar MLA afanta me first priority first ke laso atowara bang tem vek nanji pu ka pen ajoini si pini surjo rong phar afan sami MLA itum pahay dun pamilong apotsi ni akalo la first non la August July cheklo budget do de pan kaphi ke nitum proposal already pidun lo la itum la so scheme afan ke pading ke fan masin itum kempon pula bucket daithor rongbong khada to war nang tum theklong lo asam mala 3 pen lang pipon lo lifeline towar dam lo tante tuge Golaghat district atowar dam pon nang kok titi laso pot si non abang ke daithor arlong chuhu atowar ke kangandong pen dam po ha kakozan bijuli dolomara lapen diring kahora atowar ke pachelat ji afan Karbianglong arlu bong asam mala 3 pen itu afan nang pilo lapen kam klem pon bom lu laki Dr. Himonto Biswa Sarma afan rovek nangji lapen Dr. Tuliram hang afan rovek nang alang tumbahin ni ajoy ni sen nitum lasona towar council komantu adin pen nitum longlu tan masita nitum afan towar pinier ni sami ipipon pedat thekpon longlu buwai phi sami non BJP sarkar hosil lasona towar nang ipipon nitum akiru piji Congress government hudulo SDC government hudulo sema lasona towar nang ipipon thekpon long le ningkan alingthi atumalong chuhang chuning ri lo asi Tuliram ta ningkan hini ki thama krang kan ta tuwar pina tipo pulo lapen lakaite manang chisaroi kri bangela nituma Richard Tokbi lo nasi nitum ki hang ateng pen nitum phan no nang pi la hai atu the an bangke ningkang samsi ki dulu hoito nili tumambari tuwara re lage PWD andar itu GA ke somason bagale lu sonde tani tum pugiyale lake ni thang pe pulo nasi non bangke tuwara bangke obidha ulo nitum non kakuyan pen an dalomra anta nitum pine utu pen bai pe tikleng tani tum bidam afan obidha pilo aram olo non ke kem bidam tang an bangke nasi juro tulo ni gela bang hini Tuliram talo ako hala ke ceng ko ke pugali tuwar ceng nang pake mumin ni ningi bakrang lelo taka ma ala bang le gela nasi non bangke na ke ceng ku klem de kanang po bangke la itum Tuliram sarpe ben la Richard ri nang tu sing bai ting alam tapi rai lo akam da pleng lo Karbianglong Autonomous Council 30 department do PWD do tema sami laso tangka lapan ki pi ajakong awi ate budget atangka si na tumta chini lo Karbianglong council long ke non si 400 crores na lela first half 200 second half 200
Hingga 30 department do la so a department nang bong si che thakrai lo pon te inisia ko a department long 5 crores 6 crore 7 crore la so bong pen whole kar beng long tam claim pon di sita non BJP a sarkar state pen ke claim pon a proposal long itum pidun pen a join ni si Dr. Himonto Biswa Sharma hirzume kang hon pen joksi non dolong same ke kang dong rong santi long same dolong kam claim pon bom lo la son si thek pon long lo penangan scheme an ke tum claim pon bom long lo la pen penangan afan sami dulu la pen council pen ke claim pon akam an un an ke school repairing school akimi ki pi pen chenglok hostel ki pi pen chenglok kan antum humri ram pe thek long la bang ke ni lipu ti lo council pen ko pi ma MEC development fund pen ki pi pon charge boundary wall pen chenglok kaprek ha rong ke ra set pen chenglok la ke ha MEC din hut pen sami nili ningkan pho prang MEC du bom hut sami la ke claim pon bom la pen non an ta claim pon bom la si all round development ke claim pon nangji ki do pada chitu du nangji ke kram nei pada la BJP sarkar hello non la deitor town committee under long sedame market set sedame mesen pen tumhan ang pilo la pen kadu ko bila kitero adi man sedame paper block nang den pilo la churu lo la pen first time deitor long dutulang BDC bhawan sedame ni tumhan la so building kan pilo la pen part me stadium la ta ni tumhan kijoi kelang la pen pathu la kadu ko be disoi jang tumhan sedame mesen our side ni tumhan ang pilo la posi CM sar la pen team kar bing long than churu part big lo thì sao vì sao Tokbi năng cái bia son cái lại cái lo nên cho bạn churu lo lang ni pan churu re do ne nên chúng lang cái sức sắc số cái lý sẽ ta nên cho bạn girja hem lo mà ring well năng pi lo cái tu mondoli pia na thu ta wal pi lo cái puldak bakringa na thu ta ringwell isi pilo pen jilang so lab na tuta son kachingwaya hem pen ni ke thana hem la hai isi pilo ase pinang na ke pi do alang li le do bo man son ta de an se long thui lang ba ni tum ahbidal long dung thui lang bu si alang li pan choro lo em sari sa tok bia pan la si pini alang li phan ka choro lam thi ke la hen ba hedi alang li aning kang sam pen aning ki mi pen ni tum phan jo ki jo na di ji man alang li nang ki pi pot hedi an su se alang li phan ka choro pa jirik le nasila Dr. Tuliram rong hang ki japon along a leadership team kar beng long ki japon sa alang son along a visionary leader ke matha ke munthi pon thek pana joni si ni tum Duarbagori arat tamika ta ke chitu dun bulo kasi non ke bang ji same nili rat kar beng long sulang do arat afan si chuni lo itum Dr. Tuliram rong hang ki japon misen team kar beng long dudun pen development ahin ke wan thu thek ji la pen hemprek ap pharman afan sami kai ta me alang li ningak long pen kai ta me high assembly long ke kaning jeidun pen chenglok non anta me intonte la pen itum alang li sona abang phu ke japon a leadership long dudun pen a jog ne li alang li colleagues ke mandu no pot si ne li kar Duarbagori arat ne li fan kangwai thek apot alang tum afan ni li ki rupilo la pen arnam fan samia ki rupi piklo churul